Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta directamente for di Stadion Antonio Trinidad pa nos bai trece bo e prome partido pa awe noche. Esaki ta balido pa di tres y cuatro lugar. Mi ta Renny Winklaar, dje sigui rato den caseta y transmision nos ta bai tin nos amigo Siki Caucho hunto cu nos henter nos team narrador, nos staff cu ta atende ke parti di futbol. Tras di konopi nos tin das awe nos tin Boris tras di e konopinan y na studio tambe nos tin Feliciano ta atende ke parti ey. Sí, dos ekiponan ku ta bai topa otro awe ta Real Rincon i tambe ekipo di Vesta. Nan ta bai hunga pa e parti di terser lugá, di tres i kuater lugá. I nos tin ya e árbitonan kaba riba tereno kaminda Nan ta bezig e parti di tosmentu i despues pa nos bai e prome 45 pa loke ta trata e dos ekiponan aki. Real Rincon awe ta sali ku Simon Santiago den gol. Nan tin Diarien Copra den parti defensivo, Diariel Diariel Copra no ta den parti defensivo parti sentral hunto ku Keylen da Silva i Quentin Cecilia. Esei ta forma e liña defensivo pa ekipo di Real Rincon den parti medio campo nan tin Martin, nan tin Jaden Smith, nan tin Lopito, Zacaria Lopez y tambe Geraldino Roy hunto cu Vionche Rimon. Esei ta e liña di medio campo pa loke ta trata ekipo di Real Rincon. Nan ta sali cu Zarik Merenciana den parti ofensivo. Pa loke ta trata ekipo di Vesta, Vesta ta sali awe den gol. Nan tin e nan portero cu ta bay den gol awe ta Elsak. Tambe riba den nan parti di defensa nan tin Sluis. Nan tin Daniel, nan tin Shaniel i Justiana. Den parti di medio kampo nan tin Jaun, Medina, tambe nan tin Sencho, Frans i Jobs. Nan i nan ta bai ataká ku Ortela. Esaki tambe ta un posishon riba tereno di kuater, sinku, unu serka tur dos ekiponan. Ki sigur ku lo bai bira un tremendo partido pa awe tardi. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7 ku narashon ku ta yega bo Pa kortesia di Multipost Toshiba, Cecilia Motors, Wega di Number Boneiru, Federashon di Futbòl di Boneiru i tambe naturalmente Intbon. E bala pitaso dje arbitro i bala kuminsá drei riba e yerba artifisial aki den Stadion Antonio Trinidad riba e tereno ku ta defendé pa ekipo di Real Rincon. Awor aki ta e portero ku tin e bala den su poder ku ta Santiago, ku ta Simeon Santiago i e ta bai pere bala den tereno di ekipo di Vesta. Bos di Boneiru ke narashon ku ta sona te den bo kurason. Den e parti di Vesta awor aki ta Jaun ke bala, e ta purba na filtrele ora ku Cupra ta yega e ta domina e ta tokele patras pa e otro un kompra pa su ruman ku ta dale buskando Rimon. Ku no por kontrolá e bala, el a sali na banda, un sake di banda na fabor di Vesta. Den parti defensivo, Vesta tokando ku e hungador Shaniel, ke tu bai ke bala, ta bai dale un pase kambia riba e banda robes ku ta wòrdu rechasá pa Sicilia, Quinton Sicilia, e ta kai serka e hungador Frans. Frans, e bala sali na banda, e sali na banda na fabor di e ekipo di Vest di Real Rincon. Real Rincon, sero pa Real Rincon, sero pa Vesta, nos tin ya mas o menos un minuut y mei hungando di e prome tempo aki den Stadion Antonio Trinidad. E publico ta tike we trobe, shownan no tin nada di haci na cas, drop aki den Stadion Antonio Trinidad y bin disfruta di prome di un tremendo partido di futbol. Aki rato tambe tin un di dos partido final cu lo bay entre ekipo di Uruguay y tambe ekipo di Britania. Ortega ke pase bunita den area, rechazo ta bini di parti di e hungador Martin, ta saka e bala na e linea final, el a bira un tiro di skina, e prome tiro di skina di e partido ta bai pa ekipo di Vesta. Vesta tiro liber of yo bisa tiro di skina pa Vesta. Nos tungando ya si 2 minuut di wega. E partido empatá na sero. Aki ta bai bini for di e parti aki. Cruce den área. E cabezazo kita aki nan pe kapitan. Ora ku nos ta mira ku ta e hungador Sluis ta trahando ku e bala, el a perde bala aki nan, bala dominá pa Medina den área grandi, Medina ku e bala, e ta un tiro di e hungador Frans, pero e ta kai serka Rimon, el a dal den defensa bin kai serka Rimon, Rimon ta dominá, domina, Rimon ta purba na bai laga e hungador ku ta Seintje. E bala dominá pa Ortega, pa Seintje, Seintje ta purba na krusa, e ta dal den kurpa di Rimon, e ta bira tiro di skina. Tiro di skina. E di dos tiro di skina pa ekipo di Vesta. Vesta buskando nan prome gol nan den e prome tempo aki. Frans di Vesta. E ta cruza e bala den area. E cabezazo ta kita pa Rimon. E ta bounce bin kai cerca Jaun. Riba e banda derecha ta domina. E ta e dan ta pidiel e bala. Nan no ta dune bai mes ta keda ke bala. E ta tokele mei mei tereno pa Medina. Medina ta cambie completamente riba e otro banda. E bala ta yega cerca Ortega. Ortela ku Jaun pero defensa Copra ta gana e bala. Mesora e ta tokel un poko mas dilanti. Nan nos ta haña Smith ke bala di Real ta perde bala ku Medina. Medina ta tokel un poko dilanti. Ora ku Cecilia ta slice saka e bala na banda e ta kai bek serka Medina. Medina mei mei tereno awor saliendo ekipo di Real Rincon. Rechaso ta bini di Zacaria Lopez ku ta kai serka e hungador ku ta slice. Sluis ta dale den break, e ta bala ta resulta cerca Frans, Frans no por controlea bon, ora cu Jaun ta gana e bala e ta entregele na Saintje riba e banda drechi, Saintje ta purba na bay laga Copra, Copra ta hincapia y e ta saca e bala na e liña final, e ta bira sa tiro di skina, di tres tiro di skina pa ekipo di Vesta. Nos ta mirando cu e ekipo di Real Rincon te ainda no por sali riba nan tereno. Ta Vesta ta esun ku ta purbando na buska e gol fo'i trempan. Wardando e pitazo dje arbitro, kina rato nos ta duna bo e nomber di e e arbitro. E kruse den area, un kabesazo kita di parti di e defensa, e bala ta bounce yega serka Jaun. Jaun ta buta e bala abou. Jaun, e ta tarda ku e bala, e ta entreg'el na Saintje riba e banda drechi. Saintje ta bai krusa, e kruse kòrtiku den area, drentando kina, un tiro potente ta dal den postre! Tiro di Jobs ta dal duro den postre. Vesta, otro atake di Vesta ta bini, nan ta slice, Copra ta kita e bala bunita, ta dal e punti pia dilanti, buscando nan den hungador Merenciana cu ta purba bay riba e banda drecha, ta sali bay, e tin hungador ta bolbe sali bay, pero de defensa ta saca e bala na banda. E defensa cu ta Shaniel ta saca e bala na banda. Cero pa Vesta, cero pa Real Rincon. Minuutnan a sigui core, nos tin 5 minuut di wega, 5 minuut y mei. Back den tereno, Lopez ta cabeza e bala. Den parti portero, awe Elsak den gol pa ekipo di Vesta. Ta rechasa e bala cu ta bin cay cerca e hungador uh, Martin. Y Vesta un bia mas den atake cu Ortela. Ortela ta avansa, e ta buta e bala riba su pia drechi tocando den mediocampo. E hungador uh, Frans ta bay purba di distancia den man dje portero Santiago. Poco poco nos ta mira si ke fanaticonan ta yega uno uno, pero ke men di Tur kos ta mustra ku djis aki rato nos ta bai tin un bon públiko tòg aki den stadion pa wak e weganan di Kopa ABC U17. E bala wòrdu di per te den tereno di Vesta. E parti defensa Sluis aki nan e hungador ta purba na gana e bala nan ta tene e hungador ta tene bala e hungador ku ta Merenciana ta tene defensa e ta bira tiro liber pa ekipo di Vesta. E bala saka mesora ku Sluis ta risibi riba e banda drechi e ta tokele pa Seintje. Seintje ta purba sali for di Copra e ta logra bai riba su pia robes e ta sigui kana e ta keda ke bala e ta sigui move yegando na rand di area e ta perde bala kinan pero Frans ta gana e bala pa Vesta e ta bai purba un tiro ku ta dal den e defensa e kapitan ku ta e hungador Da Silva. Awor ta Job ta riba e banda robes, Job ta domina, Job ta toca, e ta haña Frans, Frans ta lop e bala dilanti, mata con pecho di Job, Job ta buta e bala abou, e tin cu laga e bai, e ta tira di distancia, e bala ta pasa riba e lata. Horizontal ta bira sake di gol na fabor di ekipo di Real Rincon. Sero pa Real, sero pa ekipo di Vesta. Vesta ke tu bai ku mas posishon dje balon den e ultimo shete minuut aki, bibando riba e tereno di ekipo di Real Rincon. Santiago ta saka e bala kòrtiku kinan pa e hungador Copra. Jariel Copra ta e otro un Copra ku ta Jarniel Jarien Copra ta dale den kuper di Sencha lo bira saki di banda pa Real Rincon. Bala saka kinan Smith ta pasa kita Smith ta tokele un poko dilanti bon pa Merenciana ku no ta bai yega na tempu ta yega e hungador Shaniel pa saki bala na banda. Saki di banda pa Real Rincon ku ta purba un atake riba e banda robes. Aki den stadion Antonio Trinidad. Transmishon ku ta yega pa kortesia di Multipost Toshiba, Cecilia Motors, wega di number Boneiru i tambe FFB huntu ku Indepon. Kopra ta kap, e ta keda ke bala. E bringando e bala akinan pero Sluis ta pasa kita. Sluis ta dale dilanti e ta buskando Ortela ku ta purba na domina pero ganando e bala ta Da Silva. E bala ta yega serka Kopra. E ta tokele pa Marten. Marten ta kambia riba e banda robes buskando Rimon. Rimon na rant di area ta dominá. E tin hungador Sluis riba dje. Sluis ta kita e bala limpi for di dje. E ta traka e bala pero e ta dal un tiki duru ku e bala ta bai lag'é. E ta sali na banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Sero pa Real, sero pa Vesta. Pa bo ku ta den sintonia di 94.7 FM. E radio ku no ta pretendé di ta number un, ni tampoko pretendé di ta number dos, i tampoko nos ta pretendé di ta number tres. Un Elstak a sali na liña final ta bira sake di gol pa Vesta. Simplemente Radio Bos di Boneiru nos ta nos mes. Ata wak mi den kamera. Dice ki rato. Nos mes ta nos mes. Bala ta cerca Sencho. Sencho ta riba e banda drecha ta dale un puntipia dilanti poniendo Ortela na careda coriendo Da Silva. Da Silva ta yega prome ta saca e bala na banda domina pa Job. Job ta domina e bala. E ta purba na bin riba su pia drecha ta cambie pa Sencho na ranti area. Sencho saliendo for di Copra e ta tira pero Copra ta buta pia na tempo. Frans ta gana e bala. E ta entreg'el na Jahun. Jahun ta bay lop. E ta cruc'el e bon pa e hungador Job. Job ta buta e bala abou den area grandi. Nan ta tumb'é pero no tin nada. Ora cu Ortela ta bringa e bala nan ta pusha e hungador cu ta Swak da Silva. E bira sake di banda na fabor di ekipo di Vesta. Sake di banda pa Vesta, e partido ta empatá na sero hungando dies minuut di wega. E bala dominá pa Ortela, e ta laga e bala, krusando e bala kinan. Un tiro di distansha ta bons yega serka e portero Santiago. Simeon Santiago ta pone bala abou pa Copra. Copra ta tok'e dilanti pa. Ku Rimon, pero arbitro ta pita un pushamentu di parti di Rimon. Mesora Vesta ta saka e bala, pero muchu largu e pase ta sali na banda na fabor di Real Rincon. E bala dominá, ora ku e hungador ta purba na Lope dilanti, Roy, e ta bin Roy bringando pa Martin ta rechasá. E ta buska Merenciana, Merenciana ta buta e bala abou. Merenciana, esaki ta Zarik Merenciana. Su pase bon pa Smith. Smith ke bala. E tin ku laga e bala bai pa Rimon. Rimon riba e banda robes ta domina. E tin un ador Sluis riba dje. E ta dai tira. E tiru rechasá pa e defensa. E ta yega serka Marten den mediocampo di Real Rincon tokando ku Roy. Roy ta perde bala, kinan ta Job ta gan'é pa Vesta ku ta bai den un plan di atake riba e banda robes buskando Ortela. Ku Ortela koriendo pero yegando promé ta Cupra. Cupra ta yega saka e bala na banda pa kita peliger pa asina E bira saka di banda pa Vesta. E bala saka. Ortela ta dominá den área grandi. Kòrtiku e tin e kòntròl dje bala. E tubai e ta laga e bala bai na banda, e ta bolbe ñele bek Ortela. Ortela ta bai tira na banda. Sake di gol. Sake di gol pa ekipo di Real Rincon empata na sero. 12 minuut, 13 minuut di wega. 13 minuut di wega nos ta hungando. E portero ta dal e bala den circulo central, e ta buscando Rimon ca bay den e parti ofensivo na posicion number nuebe. E bala ta cerca e hungadornan di Vesta, saliendo den for di defensa, e toke ta cay cerca Smith. Smith hincando e bala buscando Merenciano, Sluis ta rechasa. Ortela ta purba na domina, ta e bala riba su kabes, pero Martin ta hinka pia, ta lòp un poko, e bala ta bòns den sirkulo sentral, Smith ta bai laira kò, pero Saintje si ta buta e bala abou. Saintje ta dal e bala dilanti kinan pa Ortela. Ortela ta laga e bala kore huntu ku Kopra ku di hey, aki si bo ta bai. Kopra ta entre e bala bèk na su ruman otro, di Kopra pa Kopra mas dilanti pa Emerenciano ku ta dal e den kurpa di Sluis, e ta kai bèk serka Kopra. Cupra ta purba na bai, Cupra bringando ku e bala, Senche ta gana e bala, arbitro ta pita na fabor dje ekipo. E ta pita un free kick na fabor di e ekipo di Vesta. E bala ta sigui drai riba yerba artificial, e ta cerca Jaun. Jaun tocando akinan cu Frans. Frans ta cana bai riba su pie robes den medio campo. Su toque dilanti Portera. Portera di taconcito. Ora cu Medina ta yega net un poco lat. Bala cu ta yega den parti cerca Daniel den parti defensa, pero e ta hace saque cu ta bai pa e hungador Roy. Roy ta dale den curva di Justiana, ora cu Sicilia, Quentin Sicilia ta dale un poco dilanti, e ta yega bek cerca Daniel den parti defensa di Vesta cu ta toca pa su portero cu ta Elstak. Elstak ta domina, e ta cambia riba e banda drechi, e ta haña e hungador cu ta Sluis. Sluis ta buscando Sanchez mas na e banda drechi, Sanchez ta bay laga copra, pero e otro un copra ta yega e ta slice kita e bala for di Sanchez. Sake di banda pa Vesta, sero pa Vesta, sero pa Real Rincon. E bala ta cerca Ortela awor. Ortela trahando, e ta purbando den tres hungador pa bai ora cu Copra ta saka e bala na banda. Copra ta saka e bala na banda. Sake di banda pa ekipo di Vesta. Bek den tereno, Ortela ta ricibi su zona liña tin cu cruza. No, e ta kap bunita sali for di Copra, e ta sali fer di e hungador Zacaria Lopez tambe. Cu na tempo ta slice manda e bala tiro di skina cual ta bira e di cuater tiro di skina pa ekipo di Vesta. Aki den prome tempo ora nos tin ya diescinco minuut buscando diesseis minuut. E hungador Frans ta bay cruza e bala. E ta cruzele bon den area. Cabezazo! Sin direccion e ta bira saque di gol na fabor di ekipo di Real Rincon. Dice ki rato nos tin Britania contra Uruguay Titans. Despues di e wega aki. Esaki ta balido pa di tres y di cuater lugar. Saliendo ke bala ta un jugador copra buscando e otro un copra di copra pa copra nan ta busca Merenciano ku ta pèrdè bala ku Sluis. Sluis ta purba tene bala den tereno, no, e no ta logra. Sake di banda mesora pa Rea Rincon. E bala dominá pa Hermenciana. E ta dominá bon, e ta purba sali for di Sluis, tokando patras akinan pa Zacaria Lopez. Mas patras, Da Silva ta risibí. E kapitan di ekipo di Rea Rincon ta kana bai riba e banda drechi, buskando un kompañé. E ta wak, e ta bira, e ta tok'el pa su portero Santiago. Simeon, Santiago ta pere bala mand'é dilanti, kabesá pa Daniel di Vesta. Kabesá pa Zacaria Lopez, Rimon koriendo, e ta dale den kurpa di Sluis, e ta bringa e bala, e ta keda ku e bala, e ta bai, e tin ke entregá e bala bon na Merenciana. Merenciana ta ta slip kai den área, bringando e bala ku e hungador ku ta Shaniel, pero e bala ta kai bèk serka Rimon ku ta bai krusa. Cruzando, kitando Justiana ta kita e bala cu su cabes. Dilanti kinan e hungador Medina ta dal el poniendo Job na careda riba e banda robes. Job ta bay e ta kap riba su pia drechi. Hisando cara wak e ta cruza buscando Ortela pero rechazo di Copra. Domina kinan pa nan ta tumba e hungador. Nan ta tumba e hungador cu ta Jaun. E bala saca rapidamente Frans ta tira di distancia. Arbitro ta pita mientras tin hungador na suela di hungador Rimon ta na suela ta pidiendo atencion. Pidiendo atencion e hungador Rimon. Empatá na sero e partido ta na e momentonan aki nos tin 18 minuut di wega. Nan ta atendiendo ku Rimon di Real Rincon. E transmishon ki ta yega bo pa kortesia di Multipost Toshiba, Sicilia Motors i tambe Wega di Number Boneiru huntu ku FFB, Federashon di Futbòl Bonoriano i tambe In The Bon. Saludo pa nos colega Siki Caucho cu a yega den nos caseta di transmision. Y practicamente nos bisa nos ta casi completo. Nos ta completo si, tur hende ta ahí. Tur hende ta ahí. Sigui un felis atardi babo. Bon tardi, bon tardi Renny, bon tardi na tur esnan ku ta sigui nos riba tur e plataformanan ku tin radio, YouTube, Facebook pa mi e finalnan, parti final di e festival di futbol. Sluis tokando pa Frans, Frans ta haña Jaun, Jaun den e parti medio kampo e ta dale den kurpa di Martin, bala ku ta yega serka e hungador Daniel e ta lope dilanti riba e banda drecha ta haña Sluis, Sluis ta toka patras pa Daniel ta domina e ta bai pa Shaniel, Daniel pa Shaniel, Shaniel ta avansa drenta teritorio di Real Rincon buskando un kompañé e no ta haña e ta bira bin bek pa Daniel. Ku mas trankilidat ekipo di Vesta ta bai riba e banda drechi serka Sluis. Sluis ta bai bek den e parti defensivo, ekipo di Vesta tokando di links reks dilanti patras. Awor ta Shaniel. Shaniel filtrando e bala bon pa Justana riba e banda robes, e tin oportunidat pa krusa, e ta opta pa kap i rechaso ta bini di e parti di e defensa di Real Rincon. Ora ku Jaun Entregando e bala, kòrtiku un tiru ta bini alto, e ta pasa riba e lata, esun ku ta drumí, e lata horizontal. Sake di gol pa Real Rincon, 20 minuut di wega. Sake di gol, empatá na sero, Santiago ta dal e bala. Buscando Rimon, Daniel ta kop pa Vesta. Aki nan Copra ta drenta. Bala ta domina pa Sluis. Sluis ta entreg'el na Shaniel. Shaniel ta cana un poco bay riba e banda robes. E ta bolbe bira riba e banda drechi. No, e ta keda riba e banda robes. E tin cu laga e bala bay. E ta bira riba su banda drechi. E ta bay patras pa Daniel. E parti defensivo di Vesta ke bala den nan poder. Nan ta purba na sacando e hungadornan di Real Rincon for di nan tereno. Ora ku riba e banda Shaniel ta kanando, e tin ke bala bon den buraku pa Justiana. Kanando riba e banda rubia, riba e banda robes, Justiana ta krusa, e bala krusa bon, e ta kai serka Sencha den area grandi. Sencha ta pone riba su pie robes, e ta tira, pero sin direkshon. Bon atake kinan, sigur bon bala hinká filtrá pa Justiana. Justiana ta mucha homber ku djabièrnè move hopi bon riba tereno, dus Bon bal hinká, bon krusá, pero lamentablemente bal no a wòrdu finalisá na un gada di gol. Sake di gol pa ekipo di Real Rincon ku te na e momentonan aki nan ta defendiendo nan tereno bon pasobra mirando tòg ta Vesta ta esun ku ta mas tantu riba e tereno di Real Rincon. Saliendo Copra. Esaki ta un dje kopranan. Mas dilanti su pase ta bai serka Sluis di Vesta. E ta entreg'é mesora na Seintje. Seintje mei mei tereno pa Frans. Frans su pase kòrtiku. Purbando no tene bala den tereno, e bala ta sali na banda na fabor di Real Rincon. Purbando no domina e bala e ta dal den man di Merenciano e ta bira hensbal. Hensbal pa Vesta. Sero pa Vesta, sero pa Real Rincon, dos patu den riu, e minuutnan ta 22 minuut di wega. Sluis ta dal e bala dilanti, domina pa Copra, Copra ta lope den den circulo central, cerca Medina ta domina pa Vesta e ta entregue na Shaniel. Cambiando riba e banda rubes pa Justiana. Justiana ta dal un poco dilanti buscando Job. Domina pa Shaniel. Shaniel ta entrega e bala bek na Job. Job ta kap riba su pia drechi. Job ke tu bai ke bala. E ta purba sali for di Quinton Cicilia. E ta keda ke bala. No! Akinan Da Silva ta yega na tempo. Tin un tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon ora ku Jobs a drenta un poco fuerte riba e kapitan di Real Rincon ku ta Da Silva. E bala ta sigui drai riba e yerba artificial, e ta serka e portero Santiago, e ta entreg'el na su kapitan ku ta Da Silva. Da Silva ta kap kita un fo'i su kurpa, e ta sigui avansá riba e banda drecha, e ta sigui bai, e ta lanta speed, e ta purba na bai, nan ta tumb'é. Arbitro no ta pita. Da Silva ta lanta, e ta gana e bala. Kiko arbitro ta indiká? Sake di banda na fabor di Vesta. Job, riba e banda robes ta purba na bai laga Quentin, pero atento Quentin Cicilia ta saka e bala na banda. Saka di banda na fabor di Vesta. Sero pa Vesta, sero pa Real Rincon. Esaki ta e wega balido pa di tres i kuater luga. Dice ki rato e gran final ta bai ta entre Uruguay Titans di Boneiru kontra Britannia di Aruba. Tur dos ta invicto den tur nan weganan ku nan hunga e aña aki. Job ta tira den man dje portero Santiago. E Santiago ta pere bala haltu. Aki nan nos ta mira Daniel ta kop. Bala ku ta yega serka Frans. Frans ta keda ku e bala den sirkulo sentral. E ta opta pa bai den su parti defensivo ku Shaniel ku ta biel riba e banda drechi serka Sluis. Sluis ta wanta un ratu. Kòrtika tin ku e bala den buraku kinan pa Jaun. Jaun ta buskando bon. E ta hañando Seincha bèk pa Jaun. Jaun ta kana bai riba su pia drechi. E ta kita di dos. Nan ta tumb'é tiru liber. Ora ku el a sali bon for di Zacaria Lopez, el a yende ku Copra, Copra di no, mi por laga bo sigui bai. El a para e hugada mesora. Si, awa fe bala. E hungador djaungi tambe, nos a mira tambe fecha bene ta dra bon den parti medio campo ku e bala trankil. E no ta un hungador di speed haltu no, trankil e ta ku e bala sali fe djungadornan anto ta krea hungadanan peligroso of pasenan peligroso sigur sigur pa e delanteronan di vest. Justiana. Ta tras e bala pa ekipo di Vesta. Justiana ta hunga riba e banda drechi, pero nos ta ripara ku e tiro liber nan hopi bia ta e ta bin kobra nan. Si, hasta tiro corner. Si. E ta hunga riba e banda robes. Anto e ta hala binti. Awor ku e tiro liber ta riba e banda drechi. Un barera di uno, dos, tres. Homber forma pa Real Rincon ku su pia robes. E ta bini, e ta tira. E portero ta bai laire, e ta pusha e bala manda corner. E ta un defensivo ku ta bira ofensivo. Un tipo un ados na Houston. Ato ato wak el a caba scoop su bala, tur loke ta haci corri bay su lugar bek. Pero door cu tin un tiro di skina, bo ta mira e ta bolbe hala bini. Si. E ta bin yena den e parti di e doelgebied. Bo ta un bon tiro tambe. Si, si. E bala cay ey, e cay bon. Nan opta pa mand'el bek. E dal un par di stap patras, paso gai chiki ku ta banda di djei ta ferfelu. Un kruse di area, bon kita di kabes pa Kopa, e ta kai serka Jaun, Jaun ta bai swing. Pero no muchu bon, e bala ta kai serka Justiana, Justiana ta kita un fo'i su kurpa, e hungador ta Zacaria Lopez ta slice, arbitro ta pita. Tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon y nos ta hungando 26 minuut y mei di e prome tempo. Y nos a yega na e parti di un kibra di awa. Sí, tin un jugador nan keda extraña con e ref a para e wega den un gada. E di no fluit ni un free kick. Kon e di water break. Ke men di ke men di No, mi ora ta ta kere ora. la butele free kick si. No, e di no frei. El a bisa un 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 di Real a reclam'é. Bis'é di ku nan no ta free kick, kon lo buta water break. Anto di ku nan di kon bo ta par'é den wega. Water break. Un kibrá di awa. Un kibrá di awa. Pa kita set. Nos tin ku yama danki tambe na tur esnan ku ta hasi henter e festival di futbòl aki posibel, no. Multipost Toshiba, Fundashon Wegen Nummer Boneiru, Endibon huntu ku Gobièrnu di Boneiru, FFB, Cecilia Motors, nan tur e ta hasi esaki posibel. E festival di futbòl ku kuminsá enkele ku bo bisa foi siman pasá, awe nos haña e ucho shete, anto a kira ta e gran final sigur sigur entre dos ekipo invicto, entre ekipo di Britania enfrentando ekipo di Titans Uruguay. Nos ke manda un saludo pa Justin. Chikitin Justin. Ai den bario di Nikiboko. No sé como poder que compadre aquí no ta drumi ora cu nos ta nara. Nan ta mester ora bai drumi pa bai school, pero dice no, tin cu cabi scucha e bala ta den gol prome. Justin. Justin, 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 un di nan ei. Esperando que ta scuchando ora. Pero nos ta bolbe manda saludo p'e aki rato nan, ora nos ta den di dos partido. Ya, e nan a kabi kibra e awa, e awa a wòrdu kibrá. Tur hende freska. Hugada di fair play ta bai bira. I ta bai den un kambio den ekipo di Real. A sali for di e partido Rimon i ta drenta na su lugá. A drenta e hungador ku ta. Camiseta number 17. Un saludo pa Terence de Jong di In de Bond. Terence, kon ta bai? Kon ta bayendo ku Copa ABC U17? Tremendo, tremendo. Tuak un Boneiru ku a bini ponga bala i djabièrnè Lastimamente Real Rincon a kai den pinalte pero awe nan bin ku nan ke gana si. Nan ke gana pa bai pa di tres luga. Anto mas aki ratu nos tin e final mes ku ta Uruguay Titans huntu ku Britania. Dus ban wak si Boneiru por sali viktorioso i ku e kopa keda kas. Ok, esei ta Terrence de Jong di In The Pond. Zacaria Lopez ta bai di atake, pase ta bai pa e hungador ku a kabi drenta e wega, ta konta su nomber? E hungador ku a kabi drenta e wega. E ora ku Chanel Chanel ta gana e Troncon. bala. Troncon ta gana e bala bek, nan ta tene, arbitro hisa sa bandera, ta bira tiro liber na fabor di Real Rincon. Troncon bo bisa nos? Sí, Troncon. Troncon. Tiro liber pa equipo di Real Rincon. Partido ta empatá na cero. Nos ta hungando 30 minuut di wega. 30 minuut di wega nos ta hungando. Tras di e bala e hungador ta cruza den area. E bai hungador Zacarias la bai laira. E bala ta cai cerca Jaun. Jaun ta perde bala kinan ku e hungador Mereciana. Rechaso ta bin di Daniel. E bala ta keda den tereno. E bala ta keda den tereno e ta kai serka Copra. Copra ta na mandel un poko dilanti kinan. Ora ku Cecilia ta purba na no esei ta Roy. Roy. Rechaso ta bin di parti di Vesta. Buskando Ortela. E bala ta bons den tereno di Real Rincon. Koriendo kinan ta e hungador. Da Silva ta gana e bala pa ekipo di Real Rincon. Di ku laga e bala bai, Job ta kita e bala fo'i dje, pero atento Cuenta Cecilia ta entrega e bala bek na Da Silva. Da Silva ta purba na bai laga tur hende, pero e so ke un bala, arbitro ta pita. Arbitro ta pita un tiro liber na fabor di Real Rincon. Nos ta kere ku Da Silva aki tin ku kuminsá laga e bala bai. Sí, sí, sí. Sí, un ratu pasá tambe nos a mira el a sali riba e banda drechi i ta ke saka tur hungador bai. Mi meri tene Renny Renfis ta bisa, e bala enta di bo. Sí. Bon bin kuné. E hungador Martin ta bai saka e bala, kobrando e tiro liber, empatá na sero, 31 minuut i mei nos ta hungando. Vesta kontra Real Rincon e pase largu dilanti te den area grandi o Elstak ta sali. Elstak tin e bala den su poder ta sakel el duru pa Seintje pero yegando Cupra pero Cupra ta yega na tempo Seintje ta bringa e bala bek Elstak ta gana e bala e portero ta kai drumi abou ku e bala pa ekipo di Vesta. Elstak ta bai per, e ta pere riba e banda drechi pa Seintje. Bala ta bon serka Seintje. Seintje ta dominá ku pechu. E ta lora bai laga Koprá. E ta sali for di Koprá. Su pase ta pa Ortega. Ortella ta den posishon adelantá. E Korektamente. kas e kas ta bon trahá di parti di e defensa dje ekipo di Real Rincon. E bala wòrdu saká rápidamente pa Koprá riba e banda robes ku ta bai filtra e bala dilanti kitá pa Sluis. Hincando pia kinan ta Zacaria Lopez ta domina tenendo e bala den tereno e ta purba sali for di Sanchez ta logra tambe pero e ta perde e bala cu Jaun pero yegando na tempo copra e parti defensivo ta opta pa bay pa su portero Santiago Santiago ta bolbe bin riba e banda robes e parti izquierda e ta duna e hungador copra. Cupra ta avansa, e ta isa cara wak largo dilanti, domina pa e hungador Merenciana, Merenciana, rechaso ta bin di Djaun, cabesaso di Cupra, bala ta bounce den circulo central cerca Marten, ora cu nos ta mira e hungador Roy ta dal e bala dilanti, nan ta perdele cu e hungador cu ta Medina. Mesora pa Seintje, Seintje tocando cortico pa Frans, mucho duro e pase, Coriendo kinan Copra ta yega prome ta tokele pa su portero Santiago. Den area grandi Santiago ta pe manda e bala dilanti mesora e ta bai kai serka e hungador ku ta Troncon. Merenciana ta domina den area bandera bai laire paso Troncon tabata ta den posicion adelanta. Troncon. Troncon tabata den posicion adelantá. E kas e kas ta bon traha di parti di e defensa di ekipo di Vesta. Mientras tanto e bala ta serka e hungador Frans ku ta bai kambi'é buskando Job. Bon! Job ta den área oportunidat e ta lope dilanti e bala e bala e bala no! E ta pasa na banda. Un oportunidat un chèns bon akinan ku Job ta haña sin soke e bala e no ta opta pa tira duru di chepe pero e bala ta pasa milimetriko milimetriko na banda dje pipa. 33 minuut, Dutch Humber yegando 34. E bala saca duro. Sluis ta dal e bala dilanti domina pa Copra. Copra ta buscando Merenciana. Mesora pa Copra pero e bala ta sali na banda. Saque di banda. Ortega ta purba di Tangosito ta lora e ta keda ke bala. E ta entrega na Jaun den parti medio campo. Jaun trahando Martin no esaki ta Lopez ta kita e bala pero Daniel na tempo ta cambiele pa Justiana riba e banda robes e parti izquierda e ta haña Job di Taconcito pa Justiana atacando Vesta. E pase ta bin cruza bou kita pa Martin cu ta dale dilanti den circulo central buscando Merenciana. Merenciana ta cana bay pero Sluis ta yegando e bala Merenciana ta keda ke bala Zarik Merenciana pero Janiel ta hincapia entregando e bala na Justiana cu ta dale dilanti buscando Job riba e banda robes cu ta hañando Frans. Frans ta bay cruza e ta e bala ta lora yega cerca e hungador Zacaria Lopez di Real Rincon e ta entregue na Marten Marten mesora pa Smith Smith cortico pa Cupra Cupra riba e banda robes ta buscando kinan Troncon Troncon ta domina riba e banda robes e ta entreg'el e bek na Smith cu ta treciendo purbando saliendo for di sluis e tin cu laga e bala bay cortico patras pa Cupra Cupra ta isa cara wak e ta cana bay e ta perde bala cu sluis ora cu Smith ta core na tempo pa e gana e bala bek e ta yega cerca Cupra cu ta rechasa Zacaria Lopez ta cambi'e e ta hinan e hungador Roy cu ta entreg'e bek na Zacaria Lopez cu tin espacio pa e cana e ta caba riba su pia drecha e ta entreg'e bala bunita na banda pa Quentin Cicilia cu ta cruza y e bala cabeza den area grandi ta bounce yega den man dje portero Elstak. Einan Lopez haña un bon chèns, ma pensa ku lo harma un arma pa lòs un tiru, pero el a opta tòg pa bai habri banda, habri wega na banda. E bala wòrdu di per ku Job no por kontrolá, e ta bira sake di banda pa Real Rincon. Sero pa Real, sero pa Vesta. Nos tin 35, 36 minüt nos ta yegando di e promé tempu. E kabesaso ta bounce yega serka Lopez, Zacaria Lopez. Lopito ta toka patras pa Copra ku ta opta pa bai pa Santiago nan portero. Santiago ta dal e bala duru riba e banda drechi ora ku Merenciana ta sali for di posishon adelantá. Kasta e kas ta bon trahá di parti di e defensa di Vesta. E ekipo di Vesta focus hopi hopi, nan ta traha hopi riba nan offside, of draai hopi riba offside. Sigur un dos tres kaba ku nan koe di hungador di. Tiro liber na fabor di ekipo di Vesta. Arbitro ta papia ku e hungadornan bisa nan rustig, hunga trankil, un tin pura. Job riba su pia drechi e ta laga e bala pa Justiana ku ta opta pa bai den e parti defensivo ku Shaniel. Shaniel hisando kara wak e ta bai kambi'é pa Sluis riba e banda drechi. Sluis koriendo. Nan ta bisa Troncon kore yega serka Sluis. Sluis ta filtr'é dilanti e ta haña Jahun. Jahun ta tok'el e bek pa Daniel den parti defensivo e parti central. Un saludo pa Broertje Reines di Circulo Central. Bo conoce gai ei? Mientras tanto nos tin Shaniel ta bai ke pase largo bon pa Justiana coriendo riba e banda robes atacando ekipo di Veste ta ka pone bala riba su pia drechi no bek riba su pia robes e ta igu cruza e ta cruza den area pero kinan Copra ta ei na tempo Copra ta toca e bala mesora akinan Pa e hungador ku ta Quinton Cicilia ta lag'el pa Smith. Smith ta keda ku e bala. E tin ku laga e bala bai. Smith ta sigui kore. Akinan a drentando fuerte. Arbitro ta pita tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Sero pa Real, sero pa Vesta. 37 minuut. Nos un yama danki sigur sigur tambe na esnan tur esnan nos sponsornan ku ta hasi posibel. Multiposto Siba. E bala Cecilia kambia. Motors. I Ora ku. tambe wegi number Boneiru. Bala ta bounce kai den sirkulo sentral, pero niun por dominá. E ta yega serka e hungador Quinton. Saliendo Vesta ku Frans. Frans ta buskando, e ta bai kambia e bala pa Seintje. Seintje ta dominá, e ta purba bai sali for di Koprá, e ta bai laga Koprá. E ta sigui avansá riba e banda derecha, e ta krusa, Koprá ta yega na tempu bèk. Koprá ta yega, e ta saka e bala na banda. Wou, bo ta bai laga kupra, bo por dal un kap kita bai lag'é, pero e ta yega bèk mesora, Sí, wou. anto loke ta bon tambe e otro ruman, su pia otro, ta gewoon sali pa anbi tambe pa ricibi e bala, pero no mir'é. Si no por haro, nan por haro, ma sali bèk trankil trankil riba un gada aki. E hungador Frans ta pidi atencion di nan masahista, e tin un tiki doló banda e enkel ei, nan ta bai trat'é pa wak. Pero aki nan Daniel nan ta pidi awa den e e e momentonan ke wega ta wantá un rato aki. Sero pa Real, sero pa Vesta. Esaki ta e wega ku ta balido pa tres i kuater lugá. Di e festival di futbòl ABC. Sí. E sake di sake di banda tin pa Vesta na e momento mientras tanto nan ta bezig ku e hungador Frans. Tur kos ta oke ku Frans ta bek riba pia. E ta bai lanta bek. Den e kaso ke tin ku bini na banda no. Sí. Paso e e no ta un free kick riba dje. Nan a para e wega p'e. Sí. Si un publico, e publico ta chikitu. Nos ta kere ku den futuro ora ku tin e tipo di weganan asina aki Boneiru mester responde na nan si no sin importa ta kua partido, Kua balido pa ekipo. kiko ta, kua ekipo. Yena stadion koperá no meskos ku ora tin karchi barbecue ku ku nei. Bo ta koperá, wèl koperá pasobra ta e ta pa bai pa un bon kousa no, ta pa desaroyo dje futbolistanan mes no. Korekto, korekto, korekto Entrada sigur ku tu. bo ta paga ei ta pa Un desaroyo pa e. djadumingu awe tambe di famia. E bala wòrdu saká e ta serka Ortela. Ortela tokando pa Sanchez, kòrtiku Zacaria Lopez ta pushe dilanti buskando kinan Merenciana. Merenciana tin Djaun, e ta purba sali fo'i Djaun, Djaun e ta pasa e bala bai mei Djaun su pia, arbitro ta pita. Ora ku Merenciana ta tene Djaun. Si, mi ke esei ta taktika Djaun ta laga awo pasa, laga e bala pasa anto. E me, Awo ta si. pasa awo. Si, el a laga e bala pasa mei mei su pia, to bira ta e hungador ke men. Ku prata! Ortera ta gana e bala den area grandi, kòrtiku pa Sentje, rechaso di Da Silva e kapitan. Kabesá pa Daniel den sirkulo sentral, dominá pa Medina. Medina ta kita bai laga Smith. Smith ta ka ki banda Job ta risibí. Job ta bute riba su pia drechi, Job ke tu bai riba su pia, bon tiru! E portero ta tra bon ke bala! Job a tèst e portero di dos bia aki nan. Tiro di skina, esaki ta e di sinku tiro di skina pa ekipo di Vesta den prome tempu aki. E pase saca rapidamente pa Jaun ta domina e ta lag'e likinan pa Frans cu ta cruza den area e bala ta bons dal den curva di Daniel e ta bira sake di gol pa Real Rincon empata na cero 42 minuut nos ta yegando bala saca rapidamente ta cay cerca e hungador Merenciana riba e banda robes e ta cana bay e ta puru modi bay laga Sluis e ta pone speed na careda Sluis ta slice kita e bala e ta bira un tiro liber na favor di Real Rincon. Ama mira ku Sluis a mishi ke bala Sí, mi promé. tambe mire. Mi Mi tambe mira mire. Sluis a mishi ke bala promé. El a slice kita e bala limpi for di e hungadó. Obvio ku e no por evita e choke ku ta Sí. bin di e ku e hungadó. Pero e arbitro ta mira loke nos no ta mira, nos a mira loke arbitro no ta mira, e desishon di arbitro ta konta. Tiro liber pa Real Rincon. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon, empatá na sero. Tras e bala ta e hungador Martin. Martin ku su sapatu oraño. Kamufla oraño of ros? Kia bo ta mira Chiki? Mas o menos ros. Un tiru ku El Staak ta fásil ta ku e bala tene. 42 minuut mas 35 sekondo. Dje prome tempu, Sluis ta ricibi e bala riba e banda derecho, e parte derecho saliendo cu el balon, e ta pone largo dilanti poniendo Frans na careda, pero Corpra ta yega pa tene bala den tereno, Corpra ta traca e bala, e ta lora bay laga Frans cortico, e ta butele pa e otro, un Corpra cu ta su ruman, el a sali di bon paso Zacaria tabata ahí djis su tras ey, cu a ricibi e bala, e ta entregele pa e hungador cu ta Quentin Cecilia, domina pa Corpra riba e banda robes, e ta entregele mas dilanti pa e hungador Ku ta Emerenciano ta perde bala kinan ku Jaun. Jaun ta laga e bala bai pa Sentje. Yegando na tempu ta Zacaria Lopez ta gana e bala. E tin ku toka patras. E ta hañando un dje rumannan kopra ku ta bai pa Martin. Martin ta kana drenta sirkulo sentral. Su pase kita kinan pa Medina. E ta kai serka Frans. Frans ta entreg'el na Sentje riba e banda drechi ku ta bai den atake. Kopra ta ei. Kopra ta slice kita e bala. Bunita for di dje. Kopra ta su pase no ta yega serka su ruman kopra. I kopra pa kopra e bala ta sali na banda, sake di banda pa Vesta. No ta tin konekshon entre kopranan. Mi ta gosa wak e dos kopranan aki hunga wak. Si. Nan ta komuniká bon ku otro pero na hopi momento un ta e ora ku bo bai laga esun e otro ta ei. Si. Ortela, rechaso di kopra. Bala ku ta yega serka e portero Santiago. Santiago di Real Rincon e ta bai pere bala duru te den tereno di Vesta. E ta bounce, e ta yega serka Shaniel, ta bai laire ta kabesa. El sak ta sali, el sak tin e bala 44 minuut di wega. Ora ku nos ta mira Shaniel ke bala den su banda e ta haña Jaun riba e banda drechi, e ta domina. Jaun kòrtiku pa Frans, un poko mas dilanti, e ta bai krusa buskando Ortela di kabes, e bala ta bounce yega serka Santiago. Mi si pa el a kope asina mi ta kere maya miyo el a buska di dos palu mas leu asina ta muchu facil pa e Si, portero. si, wak, den e kaso aki si e ta sa, si e ta tin komunikashon ku Jobs, e bala bo ta lag'é pasa bai. Si. Job ta pasa riba speed i nada, e ta gana e bala. Korekto. Anto Jobs bisa mi ta pero mi ta komprende p'e bo ta bai antes bisa un wega defensa nan tambe ta para einan, nan tambe ta tene anto nan tambe ta bibu. Si, korekto. Cobra ta sali ke bala den e parti defensivo, e ta kita un, kita dos, e ta sigui bai ku hopi espasio, e ta bai den atake, Cobra ke bala, e ta tokele na banda pa Merenciana, dos minuut adishonal nan ta duna. E bala ta bin bek serka Cobra, pero kita akinan pa Jahun. Jahun tin sekendo kara e ta wak, e ta buskando Ortela, Senche ta riba e banda drechi, pero e ta opta pa bai riba e banda robes buskando Job. Akinan e bala ta kai riba kabes di e hungador ku ta Quentin Cicilia, bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Vesta. Sake di banda pa Vesta, sero pa Vesta, sero pa Real Rincon. Nos ta yega, nos ta yega 45 minuut, nan duna dos minuut adicional. Dos minuut adicional den, den area grandi. Ortela ta bira riba su pia drechi. Ortela, nan ta tumbe, no, no tin nada. Bala bon kita di parti de defensa. Ora ku Daniel un tiro e hungador ta den posishon delantá. Ortela ta den posishon delantá. Ta Ortela mes? No, esei No, ta esei ta Frans. Frans. Ortela durmi abou. E kas e kas ta bon traha di parti de defensa di ekipo di Real Rincon. Empatá na sero, ya nos a yega un dje minuutnan adishonal a bai kaba, ke mei a keda un mas so. Si. Mei sekondo. Mei sekondo, nos wak kiko e arbitro ta hasi. E arbitro ta kana bai Sirkulo Sentral. E ta bai bishita den Sirkulo Sentral, bo sa ken ta bai bishita? Bruche Reiner. Bala ta riba e banda drechi ta bon sali na banda na fabor di Vesta. Sero pa Vesta, sero pa Real Rincon. Saki di banda pa Vesta, nos tongando ya e minuutnan a bai, e minuutnan a bai. Nos to minuutnan a bai, partido ta empatá, e bala ta bek den tereno, awor e pitazo ta bin. E pitazo ta bin, tiro liber na fabor di ekipo di tiro liber na, no, nos yega half time. Pitazo bin, half time nos a yega. Half time nos a yega, anto nos ta bai wak ki ta bai pasa. Nos ta bai wak ku nos por kombersá ku un dje hungadornan di di Vesta, e hungador Senche. Nos ta wak un di Real Rincon tambe, Zacaria Lopez. Si. Kon ta bai? Un saludo. Nos tin Senche huntu ku nos aki nana. Nos ta check. Nos tin Senche huntu ku nos di Vesta. Senche, un promé tempu kaminda bo sta purba ku hopi atake riba e banda drechi. Nan ta buska bo mes ku ta riba banda drechi. Bo ta purba na sali for di e rumannan koprá. Ta tin momentunan bo ta krea e oportunidatnan. Kon bo mes a mira e promé tempu? E promé tempu a bai bon. Di mes nos por hasi mihó, pero nos bai nos bai purba pa Kabe gola mas tantu den di dos. Den di dos tempu, ki bo ta kere mester sosodé pa asina bosan por bai ku viktoria? Mi ta haña manera nos ta hungando ta bon, kon nos mester tira mas tantu riba gol i buska e oportunidatnan grandi. Dado momento riba tereno mi a tende bo pa bisa e coach ku si bo ta bai pone preshon riba bo banda, anto el a bisa bo no, buska Ortela. Si, alsjeblieft. Ortela, si ora ku bo bisa, el a bisa bo buska, no, bo tin buska Ortela mei mei. Ki bo ta referí ku pone preshon riba bo banda? Pone preshon pa nan por hasi e e foutnan grandi ku por duna nos mas oportunidat pa hinka gol. Ok, nos ta desea bo éksito pa e di dos parti. Danki. Esei ta Sencha ku nos a kombersá kuné. Nos ta wak ku nos por haña di Real Rincon tambe, hungadornan di Real Rincon ku nos por kombersá kuné. Nos ta wak ku nos por haña E otro hungador ku ta Sí, nos tin Zacaria Lopez di Real Rincon tambe. Zacaria, un prome mitar kaminda ekipo di Vesta tabata ta hopi riba bosnan tereno i na poko okashon bosnan ta purba yega. Ta un strategia bosnan tin p'e parti aki? Sí, nos ta bezig awor ku e coach a papia ku nos, anto ya, Pero no se wak kita i kita i pasa, anto ya, despues nos nos tin derecho souiso pa di kosnan, anto ya. Di dos half nos a bin mas duro souiso, anto ya, nos a musa nan ku Real por gana nan. Ami ta puntra bo, men komo a puntra e mucha homber di Vesta, Sencha di Vesta, mi ta puntra bo tambe, ki abo mes ta kere mester sosode den boso ekipo awor aki pa den di dos tempo boso a bai ke viktoria? Bolanda tin kore mas, mane ami mes mi ta kansa, e sol a kansa mi un tiki si, pero ya, e bolanda tin kore un tiki mas pa no habri e wega, pa nos pa nos por hinka e gol kontra e ekipo ei. Éxito p'e di dos parti. Danki. Esaki ta Zacaria Lopez ku nos a papia kuné. Nos ta bai pa un break i djis aki rato nos ta bèk den Stadion Antonio Trinidad ku e di dos parti di e partido Vesta kontra Real Rincon. Bos di Boneiru 94.7. Nos ta back den Stadion Antonio Trinidad pa bai pa e di dos parti di e partido entre Vesta y Real Rincon. Pa djis aki rato nos haña Titans kontra Britannia di Aruba tambe den e gran final di Copa ABC U17. E transmishon ki ta yega pa kortesia di E ta yega bo pa kortesia di Multipost Toshiba, tambe Cecilia Motors, Wega di Number Boneiru, Federashon di Futbòl di Boneiru tambe huntu ku Indebon. Un kambio den ekipo di Real Rincon, Zales ta drenta e partido. Sales Anthony ta drenta na luga di Sua na luga di ken Sales a drenta? Segun nos na luga di Roy. El a drenta. Gerlardino Roy a sali pa Zales ka drenta na su lugar. Nos ta kla pa bai di dos parti, dos ekiponan ya riba tereno. Arbitro ta wak su oloshi, e ta check ku su linesmannan tambe ku tur kos ta kla. Pitazo i e bala ta bai kuminsá drai riba e yerba artifisial. E ta serka Marten ku ta dal e largu dilanti mesora buskando e hungador Merenciana. Ta dominá riba e banda robes, e ta kana bin riba su pia drechi, e ta krusa e bala hinkando pia Zacaria Lopez no ta yega. Ora ku Saincha ta ñele pa ekipo di Vesta ta pèrdele ku Marten. E bala ta resultá bèk serka e hungadornan di Vesta sluis den parti defensivo. Ta entrega El Saco ta rementa e bala mandele dilanti den tereno di Real Rincon. Coriendo nan sluis ta buscando e bala. Ta bin meimei den mediocampo pa Marten. Back pa sluis riba e banda robes cu ta sali riba un velocidad. Drentando teritorio di Vesta. Ta sigui cana bin riba su pia robes. E ta pusha e bala dilanti ki ta pa Shaniel. Shaniel ta entreg'el mesora na Frans. Den parti mediocampo ta cambi'e mas dilanti. Domina cu pecho pa Copra di Real Rincon. Ku ta kambi'é awor riba e banda drechi. Aki nan e ta haña Quinton Cicilia. Quinton ta dal e bala largu dilanti. Yusiana ta kòp poniendo e bala abou. E ta entreg'é na Jaun. Jaun ta e bira. E ta haña Yusiana riba e banda robes. E ta kana bai meimei tereno. E ta fush'é un poko mas dilanti buskando Job. Ta laga e bala bai pa Frans. Frans buskando Seintje. Bon den buraku. Seintje no ta bai yega e bala pasobra e tin pase ta un poko duru. E ta sali na liña final. Sake di gol na fabor di ekipo di Real Rincon. Nos ta den di dos parti ku e partido empatá na sero. E públiko a kuminsá yega tiki tiki stadion ta hañando e fanátikonan. Nan a bin pa disfrutá di e partidonan i sigur sigur e parti final entre Uruguay Titans i tambe Britannia di Aruba. Sake di banda pa Real Rincon empatá na sero. Den parti defensivo Cupra tokando ku su portero Santiago. Santiago ta bai dal e bala largu dilanti. Bala ku ta bounce, bounce, e ta lora, e ta lora, e ta sali na e liña na banda, e ta bira sake di banda pa Vesta. Sake di banda pa Vesta, esaki ta e narashon ku ta yega te den bo kurason. Un pushamento i arbitro no ta pita, sake di banda pa Vesta. Sake di banda pa Vesta. Sero pa Vesta, sero pa Real Rincon. 47 minuut di wega atakando Vesta riba e banda drechi. E rechaso ta bin di parti di Martin. Buscando kinan Troncon ta laga e bala pa Zacaria Lopez cambiando e bala buscando e hungador cu ta Anthony ca drenta e wega pero e no haña e bala. Awor ta Job. Job bala kita kinan pa Da Silva. Da Silva rechaso ta bin di Quentin e ta cay bek cerca Job. Job ta ca poniendo riba su pia drechi e ta bay cambie. E ta haña Sanchez, Sanchez ta riba e banda drechi. Sanchez tin un jugador riba dje, e ta filtr'el den na rant di area, pero un rechaso dje defensa ta bin ora ku e bala ta bounce kai serka Martin, e ta kòp e bala. Frans ta dominá pa Vesta, e ta entreg'é na Jaun den parti medio kampo. Jaun ta pèrdè bala kinan ku Zacaria Lopez ku ta bai den atake, koriendo un pase sin direkshon buskando e Merencia. Merenciana. Merenciana ta purba na tene bala den tereno, e ta logra tambe, ta dale den kurpa di e defensa, ta bira sake di banda pa Real Rincon. Sake di banda pa Real Rincon. Ora ku Jaun di Vesta a keda ta teniendo su pie ei, arbitro ta wak ku nan por bai mesora bai atende ku Jaun ku den hugada a ku den hugada a keda un ay un sla chikito ei. Saludo pa Luti Balentin, presidente di Federashon di Futbòl di Boneiru. Luti tei, aki rato nos tin un kombersashon ku Luti. Aki rato. Luti Balentin. Ainda nan ta atendiendo ke hungador, mientras e wega ta wanta un rato ku alta un sake di banda na fabor di Real Rincon. Sero pa Real, sero pa Vesta, preparando p'e di dos wega, e gran final di Copa ABC U17. Anta nan ta saca bala aki, ta como? Nan ta sacando bala, arbitro ta te ya banda nan. Saka di banda pa Real Rincon. Awor si e wega ta bai bira oficial. E bala bek den tereno, domina pa Marta, e ta lope un tiki, tin e ta brincando cu e bala den area grandi. No tin nada, e arbitro ta bisa. Ora cu Shaniel ta saka e bala na banda na fabor di Real Rincon. 50 minuut di wega nos ta hungando. Empata na sero. Balido pa di tres i kuater lugá. Smith ta dominá. Kòrtiku pa Cupra. Cupra pa Lopez. Lopez ta tarda un poko, árbitro ta pita. Tiro liber pa Vesta. Tiro liber pa Vesta. Tiro liber pa Vesta. Nos ta den Stadion Antonio Trinidad Copa ABC U17. 3 y 4 lugar dje seki rato nos tin e gran final di Copa ABC U17. Britannia contra Uruguay Titans. Britannia bira campeon invicto na Aruba. Uruguay Titans a bira campeon invicto na Boneiru. Den Copa ABC nan ta invicto tambe ke men di den final aki un invicto mester cay. Un mas atrobe paso Vesta a perde di dje djabierne. Pues aki ta bunita di e Copa ABC aki bo ta tin tres ekipo di e islanan ka participa ku tabata invicto durante di henter e aña di nan campeonato. Vesta perde esun di dje. Anto aki rato nos ta wak ku ta Uruguay o ku ta Britania ta perde su invicto. Den un final. Den un final. Sí. E bala ta bek den tereno. Se kendenan di Vesta. Ortela. Ortela tin ku laga e bala bai. E ta traha kuné, ta bira bek, e ta wanta un ratu. E tin hungadó Martin, ta purba sali fer di Martin, ta dal e bala den kurpa di Martin, ta bira saki di banda na fabor di Vesta. Sero pa Vesta, sero pa Real Rincon, 52 minuut di wega. 52 minuut di wega. Sake den area grandi, e bala ta bons, ora ku ta e hungador Frans segun mi, of ta Ortela. Tiro di skina, e prome tiro di skina den di dos tempo, esaki ta bira e di seis. I nan nos a mira e selekshon di Britania yega, nos a mira tambe selekshon di Uruguay tambe yega. Ke men di, Djis aki rato, wow! Tremendo final! Gran final! Titans Uruguay kontra Britania. E cruce ta biniendo den area, oportunidad di gol, e bala, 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 e bala ta den gol! Vesta! Anto esaki ta e hungador Ortela! Ortela! Ta bai laire ta kabesa e bala pa asina manda Vesta dilanti uno sero. Ortela ta subi kinan. Si, el Ortela mes a subi kinan kòp bon. Leu for di alkanse. Mi ta kere e balon ta muchu duru di kò. E keeper no por a yega y ta manda ekipo di Vesta riba na di 53 minuut. Mientras e partido ta continua Sluis ta domina pa Vesta. E ta haña Seintje riba e banda drechi cu ta avansa. Seintje ta kita bin. E ta perde bala kinan cu Marten. Marten ta bira. E ta bone riba su pia drechi. E ta bai dale largo dilanti den circulo central. Smith no por domina. Kita pa Justiana. E ta cay bek cerca Zacaria Lopez. Atacando Real Rincon buscando e di dos parti. Buscando e gol empate. Tiro den man dje portera. Portero Elsta. Justiana ta tuma e bala riba e banda robes, e parti iskierdo, e ta drechele, e ta dale dilanti, e ta haña Jobs, Jobs ta tokando bon pa Frans, Frans kòrtiku pa Medina, Medina ta toka mas patras pa su pa su defensa ku ta Janiel ku ta entreg'é na Daniel, Daniel ta kambi'é riba e banda drechi sin direkshon e bala ta bons, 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 e hungador ta tene e bala tòg den tereno ku ta Seintje, Seintje pero arbitro ta indiká ku e bala sali, saka di banda na fabor di ekipo di Real Rincon mientras Janiel Shaniel ta na suela, nos ta kere ku Shaniel mi sa ku lo por bai sigui den e partido aki. E ta pidi atenshon. A para tempu, e arbitro a para e tempu. Diskribi e gol pa mi trobe. E ta un corner ku a wòrdu krusá. Si no ta data Josefia. Anto Ortela, Ortela ta subi, e no e no tabata su so si, e ta defende, e ta subi fácil si, kòp, mi ta kere lo kòp duru, e bala ta duru di kòp ku ekipo no por a reakshoná pa saka e bala aki, pasobra e bala a pasa masha lihe mes bai gol. Mientras nan ta atendiendo ke hungador Chaniel, Chaniel, Chaniel. Chaniel, nan ta spuit e crema magi doi riba su piel. Alante, ke men di e tei. Paso mientras tanto nan a manda Martes. Martes bai calenta. Anto Chaniel ku ta Josefa. Chaniel a bai cruza e bala awor, no? No. No. Un ta esun e Jusiana. defensivo. Sí. Jusiana. Ma comprende, mi no sa ta sigur. E, e su, su bijnaam ta Chocoy. E bala cabeza pa Daniel. Aki Lopez ta yeta tira alto largo Wayo! Saque di gol na favor di equipo di Vesta. 55 minuut nos tongando. Jinga laga jinga. Unda bo ta tene nombre? Jinga laga jinga. Nan sigui gaucho. Nan sigui gaucho. Unda bo ta tende nombre? Jinga laga jinga. Aki so. Jinga laga jinga ta den weki bingo bo ta ñi. Justiana ta domina riba e banda robes. E ta sali for di e hungador ku ta Anthony. Justiana ta sigui den atake. El a keda ke bala. Na confirme Chocoy. Justiana, e ta saca e bala buscando ora que defensa ta rechasa e bala Medina ta lope den laira butando e bala abou ta Jaun tremendo hungador den medio campo e ta entregue na Senchi cu tambe ta otro tremendo hungador riba e banda robes e ta purba na bay laga copra tiro di skina. Esaki ta bira di dos tiro di skina den di dos tempu. Na fabor di ekipo di Vesta. Dilanti 1-0. Gol di Ortela. Tremendo cabezazo. E cruce ta bini den area. Otro cabezazo. E bola! E bola, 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 ta den gol! Vesta! Y esaki si mi entera ta Frans. Laga nos wak e. Nos wak e camiseta number No. 8, mi ke me. Dos, toch? E tin ke bay. Nos mira. Kale kor nos ta check sigur sigur. E ta pasa mi Frans, ta esun ke score gol. Frans ta bayendo kabi. Te son ahí, ma mira. Te, te ta grita gol ahí. E number 2. Nos ta check sigur, check pa mi na mesa. Atacando Real Rincon, awor den causa perdi, 2 pa nada. Sluis ta rementa e bala den laira. E ta bounce den nan mes teritorio coriendo Zacaria Lopez. E bala ta sali na banda. No, e ta tene bon den tereno. Atacando ekipo di Real Rincon ora cu Justiana. Bandera bay laira. Tiro liber. Tiro liber. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Así como de que ta Sluis mes te autor de gol. Sluis te sunka kope bala. E gol ta di Sluis. Sí, Sluis ta e ainke gol di ekipo di Vesta. Dos pa Vesta, sero pa Real Rincon. Tiro liber. Tras e bala ta Quentin Sicilia. Quentin wardando pitazo di arbitro ora cu Vesta ta forma un barrera di dos homber. Nan ta gana dos pa nada. Real ta bay busca e gol di corta ventaha. Pitazo di arbitro. E cruce ta bin den area. Cabezazo di Zacaria Lopez. Bala cu ta bounce ali na banda ta bira saque di banda na favor dje equipo di Vesta. Vesta saliendo den nan parti defensivo cu Justiana. E e un coca ahí for di Chocoy. Saque di banda pa Real Rincon. Bala saca cabezazo di Daniel. Domina pa Quentin. Bai laga Justiana no ta logra. Saque di banda un bia mas pa Real. E ta saca e bala pa Smith. Ta domina. Quinton ke bala. E ta hincando pia kinan Jaun. Saque di banda un bia mas pa Real Rincon. Saque di banda pa Real Rincon. E bala bek den tereno. Lopez ta domina. E ta mata con pecho. E ta purba na bai laga Justiana. E bala e no ta controla e bala. E bala ta sali na banda na fabor dje ekipo di Vesta dilanti dos pa nada hungando 60 minuut. Cabezazo di Frans. Rechazo di Quinton. Cabezazo di Daniel. Medina ta bute bala abou. E ta lag'ele pa Frans. Frans ta bai pone Sencha na careda. Pero e bala ta yega cerca Cupra. Cupra ta entreg'ele na su portero Sentiago. Di Rea Rincon. Sentiago ta dale duro riba e banda robes. E ta buscando di Nana Merenciana cu ta mata con pecho poniendo e bala abou. Isando Carawaga. E ta tarda un poco pero e ta keda cu e bala. E ta tok'ele patras pa Cupra. Cupra meimei tereno pa Martin. Martin ta perde bala cu Jaun atacando Job den area. Job cu oportunidad di gol. E bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala! E bala ta den gol! Vesta! Awe si Vesta los. Correcto. Si Vesta los y nan ta haci partido 3 pa nada Job aki nan. E ta di dos chance cu Job ta haña asina Brandy. Mi sa ta corda den prome tempo nan yungada mesun cos, pero e no a opta pa tira duro. El a bay chepe na banda dje keeper aki nan si el a tira duro leu cu e keeper no por a haci nada cu esaki por bira 3 pa nada. 3 pa nada pa Vesta awor. Real ta perdi 3 pa nada. Marta ta bai ke pase largo dilanti. Ginan ta poniendo e hungador Anthony na careda. Pero Elsak ta sali na tempo. E ta saca e bala pa Justiana. Justiana mei mei tereno pa Jaun. Jaun tocando na banda. Drenta fuerte riba Jaun. Medina ta gana e bala. E ta buscando Saintje pero arbitro ta pita tiro liber. Correctamente ta pita tiro liber. Di riba Lopez. Lopez a a basha um, Jaun abou. Y el a duna ley di ventaha. Correcto. Normalmente un adó mester hay un kaartje yelo hoy. Normalmente si. Si. Fran Frans ta perde bala kinan, Zacaria Lopez ta gané pa Rea Rincon, tocando dilanti pa Smith, Smith ta purba na bai, Smith ta sigui bai riba e banda, gai chikitin ki ta ferfelu, e ta entrega e bala bon kinan na Merenciana, bek pa Smith riba e banda robes, Smith ta sigui avansa, e ta bolbe kap, e ta wanta un rato, no ta tubé, tiro liber pa Rea Rincon. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon ku ta den desventaha di tres pa nada. Reloj a kana tik tak tik tak yega 63 minuut. Un transmishon ku ta yega awo pa kortesia di Multipost Toshiba. Wega di number Boneiru Cecilia Motors. Federashon di Futbòl Boneriano, FFB, i tambe Indepon. Kopa ABC U17. E tiro liber e ta wòrdu kobrá den área, e bala ta bòns, Gumi tin un es bal ei, pero árbitro ta bisa no tin nada. Bala dominá pa Marte, ta tira di distansha, bala ta bòns sali na banda. Sake di gol na fabor di ekipo di Vestas. Esaki tambe a pasa djabièrnè Rene, e bala ta dal promé na otro un parti di kurpa di hungadó, despues bai dal na su man. Ante ora ei e no ta bira es bal, pasobra e bala no a dal dirèkt. E bala ta dal, esei tambe a pasa djabièrnè ku e rèfri di Kòrsou. El a manda e fluit su boka pa fluit, pero mi ta kere despues lo bai para pensa e no ta es bal bèrdat. Atacando e cruce ta bon den area e ta cay cerca e hungador Anthony e ta perde bala ora cu Smith ta tene Djaun ta keta ke bala Djaun ta purba na bay laga Martin Smith ta yega e ta kita e bala arbitro biaha ki sera laga e wega bay numa atacando Real Rincon cu Smith Smith riba e banda robes e ta cruza bon den area swing den bashi di parti di e hungador atacando Zacaria ta perde bala arbitro ta pita tiro liber na fabor di Vesta. Troncon ta troncon no? Troncon si no dje. Troncon hay un bala ey el a swing den bashi hoy. Si. E timing tabata malo. Tres pa Vesta, sero pa Real Rincon. Y djeshete. Dos hungador na suela. Nos ta mira e hungador di Vesta y tambe nos ta mira e hungador di Real Rincon, Zacaria Lopez, nan ta atendiendo cune. Si, e ta un choke cu Chaun. Ate otro hungador ta un def un dje defensanan. Si e number 4 su con fe Jorel a keda lecciona Si, si, recorda kai sinta genial. bou. Si. Nan manda Martes, ke sa si Martes ta bay drenta na su lugar ta. Saludo pa Ryan Martin. Suaku ta bai tin cambio. Awor kise Martin, Martes. Martes ta bai drenta den parti defensivo na lugar di Shaniel. Correcto. Shaniel. So nos ta kere ku Shaniel no por drenta, no por su hunga mas. Tres pa Vesta, sero pa Real Rincon. Komodamente Vesta dilanti tres pa nada i praktikamente bo por bisa ke wega ta wega ta disidí òf no, bo ta kere? Sí, ahí no sega shete sero sino dus mi ta kere ku si den e kuater minuut ku falta aki si Real no reakshoná si e ta bira un tiki difisil. Anke nos sigui mira den cierto weganan tin ekiponan ka yegi bounce back den Sí. 20 minuut no. Bal te score. Paso kon ku bay bin e bal ei e ta rondó. E ta keda rondó. Anto tin ora di bon por kai. Di bon por kai. Penalti por kai. Autogol por kai. Tur por kai. Ay kamba Oh. ke wòrdu hasi awor si. Un gota ta bay wòrdu baha ku kamia. Un saludo pa nos hendenan di Cruz Cora. Henter e torneo, tantu esun di siman pasá komo e siman aki, nan tabata presente aki den pa mesora ku nan hasi apelashon na Cruz Cora, nan t'ei pa duna nan asistensia. I sigur sigur. Un danki y tambe un pabien na Cruz Cora. Saludo pa Boris, amo. Incansabel, Boris. Boris, Boris de ahí. Boris ta dal su awa nan tranquilo así niki. E bala aquí ta, ¿qué ta? Un fair play e jugada aquí ta? Un free kick ta Zacarias cu um, Jaun. Ah, sí, sí, sí. Sí, verdad. Ja, toen gaat die broer Eh, cu arbitro a fluit na, na favor di Vesta. Correct. Ok, un a lanta, el a sali for riba su pia. Kana sali for e tereno ke men di tur kos ta ok ku neom. I mientras e kambio wòrdu hasi tambe ku Martes ta drenta e wega na lugá di Shaniel. E ta bai un e parti defensivo huntu ku Daniel. Nan dos ta bai forma e parti sentral pa yuda mantené e wega e ventaha ku nan tin di tres pa nada. Ki ta bai tin? Karchi a kai pa ta pa Merenciana no? A mira el a mustra karchi el ei pa Merenciana. Segun mi ta Dikon? Pero e frikek ta mas aya banda. Si, e bey na kaminda Martes ta. Si. Tiro liber e infraccion a wòrdu komete kaminda Martes ta para. Ta kaminda Martes ta para infraccion a wòrdu komete. Justiana ta saka e bala e ta entreg'é na Frans. Kòrtiku pa Justiana. Justiana ta bira bai. Justiana ta pèrdè e bala ku Zakaria. Zakaria ta tok'é patras pero kinan Job ta bringa e bala. Bringando e bala ta Quinton e ta gan'é. Bon for di Job meimei den sirkulo sentral e ta haña Chikitin Smith. Smith ta dal e largu dilanti sin direkshon. E portero Elstak ta sali e ta drumi. E bala den su poder. Tres pa Vesta sero pa. Real Rincon. Un saludo pa Randy Cruz Corá. Nos ta jugando e rabo ta riba, e rabo ta bou. 6, 9 minuut. Atacando Vesta cu oportunidad. Medina ta tira na banda. Bon gada kinan. Por poquito, por poquito. E bala taba bek den tereno. Anthony ta domina den circulo central. Smith. Rechazo di Justiana. Smith ta buta e bala bou, tocando cortico cu Zacaria Lopez. Zacaria ta cana drenta den circulo central. Ta bira bek riba su pia drecha. Ta ñando e hungador Copra cala bin dilanti. Cortico bon buta kinan cu ta entrega e bala bek na Copra cu ta bay. Copra. Copra ta slice. E cruce ta bon den area ki ta pa Martes. Tin bandera bay laire aki. Tiro di skina. Ami ta haña ku e hungada mester tabata ta un free kick aki bou nan. E si, el a si, el a si, pero ref ta bisa lag'é bai, lag'é bai numa antes un corner la. El a hasi seña ku e, el a hasi esa bandera. Si. El a hasi un seña ku el a hasi man bisa lag'é bai ta si un corner, el a papia ku e hungadó chòkòi. Korekto. Tiro di skina pa ekipo di Real, e bala saka rapidamente, nan ta buskando Marte ku no por dominá. Medina ta gana e bala. Na banda e ta haña e hungador Frans. Frans ta dale duru dilanti buscando Ortela. Ortela ta haña e bala. E tin dos hungador riba dje. Ta tokele patras pa e hungador Frans. No, Jaun. No, ta Frans mes. Nan ta perde e bala. Ora ku Real ta bai den un plan di atake, ke hungador Merenciana, nan ta tumbe tiro liber. Tiro liber. Awa kibrá. Tempu pa awa kibrá. Wak ku Feliciano ta di akuerdo ku nos. Saludo pa Feliciano piloto. Saludo pa Feliciano piloto. Feliciano na bai nos bai den awa kibrá aki. Water break. Water break. Saludo pa Steven. Dale un poco agua. Tene glu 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 da agua nos ta bebe. Hmm? Ai, ai. E partido ta 3 pa Vesta. 0 pa Real Rincon. Nos ta den water break. Water break ta dura un minuut, no? Mas o menos un minuut nan ta duna di water break. Sí. Abo eh, eh, nan ta buta minuut di back? Sí. Of, of nan ta para no, luz? Nan ta buta minuut back. Ora primer tempo nan duna 2 minuut yori. Ja? 2 minuut nan duna. Ja, 2 minuut. Nan ta duna e minuutnan bek. Bo wak e e e arbitro nan ta bay bebe awa? No, nan bay para mei mei. Nan bay para mei mei. Si. E arbitro sin ta cansa. Nan sin ta haci nada. E arbitro ke likes me nan ta cansa no. Na televishon mi ke mi ta mira nan si ta bai bebe awa. Si, si. Ata mi ta bebe awa. Koba ke weki Real Madrid a wega? No, mi no tin chance di wak no. Hendrik a hinga su prome gol. Si, si. Bobby. Tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon perdi 3 pa nada. Mientras Vesta ta manda un hoben mas bai calenta aki. Sigui caucho teipe wak mesora ta cuate hungador cu ta subi pa Vesta. Dijandro. Dijandro Penny. Penny. Dijandro Penny nos ta mira e otro hungador tambe nan manda bai calenta aki ta Gil. Gil. Ta famia Gil? Bon pregunta. Nos puntra cu ta famia di ah, ta cama nos amigo Gil? Juni. Juni Gil. Famia Juni Gil bada? Ah, si, famia Juni Gil ta on. Para que ta. Famia di Juni Gil. Mas você tem mira Juni Gil, tá aí sim, no? Tin idea. Barrera di 1, 2, 3, homem forma pa festa. Atrás e bala, Martin. Eta kla ku su sapato rosa, eta cruza de área. El sac, no ta tiene bala, oportunidad. E bala ta den gol! Zacaria Lopez ta corta ventaja pa Real Rincon. Anto manera nos a papia un rato pasá, hoy. Manera nos a papia un rato pasá, eh. Anto nena shete uno. Si uno ta rata shete uno, e, e, e gol a cai. E partido a bira 3 pa 1 pa Rea, pa Vesta. Real Rincon ta corta ventaha mientras e bala ta sigui drai riba yerba artificial den parti defensivo e ta cerca Martes. E ta entrega na Elstak. Elstak ta domina. E ta entrega back na Martes. Martes ta pone riba su banda drechi. Elstak parce coriendo Ortela. Pitazo di arbitro. E cas, e cas ta bon traha. E cas, e cas ta bon traha. Na favor dje equipo di Real Rincon. E gol a kai na di 73 minuut. E bala dominá pa Merenciano, e ta perdele ku Sluis. E ta tene Sluis, tiro liber pa Vesta. Tiro liber pa Vesta. Tres pa Vesta, uno pa Real Rincon. Kos, tur kos por pasa aina. Frans, e bala kos ta bai laga Frans ei. Ora ku Real ta purba un atake, bala ta dal den kurpa di e hungador Zakaria, ta kai serka Medina. Medina ta lag'é pa Frans. Frans ta hañando Jaun. Jaun ta tarda un poko. Mas dilanti Portela. Habiendo e bala na banda ku Justiana. Justiana ta toka bèk pa Jaun. Jaun Pa e hungador Job. Job ta pone bala riba su pia drechi, e ta cambi'é riba e banda drechi, e ta haña Medina. Medina ta tira di distansha na banda. Chimir Santiago ta bay drenta kinan. E ta ba tronco, tronco ta esun cu a drenta na prome tempo. Troncon. Troncon, si. Troncon ta ba y Jeremy Santiago ta drenta. Correcto. Chimir. Atacando Real Rincon. Zacaria Lopez riba e banda robes. E ta domina. E tin hungador Daniel riba dje. Ta purba na bay laga Daniel. E ta purba na sali for di Daniel. E ta logra. E cruza ta bini area. Oportunidad. El sac ta tene bala duro. E hungador Anthony Zales. Por poco hay un bon bala pa hinga gol. Sí, un bon chance aki nan. Si ekipo tambe lo laga e bala sigui bai, Copra, Copra ta drentando tambe patras di liber liber. Real Rincon, awor aki manera Real Rincon a lanta fesoño, so nan ta butando presion riba Vesta. Si, e gol, e gol ta bisa mi si nan den e prome, nan yega 70 minuut, den un gol, e gol por pop, pop bo op. 77 minuut. Jammer ku ta tres. E bala ta manera webu. E bala ta manera webu. Oswa. Bala saká, dominá pa Merenciana. E bala ta bira handsbal na fabor di Vesta. No, fabor di Real Rincon. Hungador e bolante ku ta Marten ta tras e bala. E arbitro ta pita. Marten ta kla, e ta bai krusa e bala den area na penalti. Ora ku den un chilena, e hugada ta offside. Offside, offside. E hungador ta offside. Ke abo ta bisa ami Siki? Ami no por mira bo kinan. Nos no ta nos no ta para nos no ta para riba e liña. A djakinan bo ta mira e mesun ko. Akinan akinan bo no ta riba e liña dje lijsment. Bo por husgu'e fácil. Ta p'esei tin e motibu ku e lijsment no kore ku gata. Si no e ta para gewoon na medio lijn di nan anto fluit go. E bandera di e lijsman a bai laira ta nifiká ku e bala ta offside. Offside. Nos a mira un chilena tirá tambe den e kruse. Bo wak e? Di Zacaria Lopez. E bala atacando Merenciana. E cortico kita pa Medina. Entregando na Frans. Smith ta kita e bala back. Smith ta perde e bala cu Medina. Nan ta drenta fuerte. Arbitro ta tira otro tiro liber. Tiro liber. Parse cu e ekipo di Real Rincon ke haci tur cos pa nan empata e wega aki. Tin ora ta bon pa bo siña reglanan. Siña e hungador reglanan dan. Tiro libre un bia mas pa Real Rincon ku ta buskando wak kon kiko nan por saka fecha wega aki. Nan ta perdí 3 pa 1, 79 minuut nos tungando. 79 minuut, e presion ta riba Vesta. Barera di unu dos homber forma pa Vesta. Marten un bia mas tras di e bala, preparando cu su pia drechi, su sapato ta color ros. 3 pa 1, Vesta dilanti. Pitazo ta bin di arbitro. Tur cos ta cla. E cruza ta bin den area un bia mas. E cabezazo. Offside un bia mas. Ata pushamento ta tin e bia. Sí. Foul el a bisa, ref a bisa foul. Foul. Loke ta bon dje ref Irene e ta grita loke fluit. Corner, foul, pa ken? Dus nos aki nan mes a haña sa ta kila Kila fluit. fluit, correcto. Martes ta dal e bala duru dilanti buscando Ortela den circulo central domina pa Frans. Frans ta kita bay riba e banda drechi buscando Seintje. Seintje ta domina. E ta purba na bay laga Ortela. E ta bay laga Ortela. Ort keme Copra e ta bay laga. Seintje ta entrega e bala kinan pa Jahun. Jahun ta perde e bala cu Copra. Awor ta Zakaria largu dilanti. Pum bala buta pa Merenciano atacando Real Rincon den posicion adelanta. Ki abo ta bisa mi? Offside ta? Sí. E ta No, Sí. e jugada ta offside. E jugada ta offside. Anto e jugador mester a kaarchi tambe, pasobra di dos bia e ta bin reclama e linesman, no? Anto ku palabra insolente den dje, no? Sí. Anto nan ta yam'é na banda, laga nos wak ki ta pasa. El a ekora. El a ekora tambe. El a sigui papia, refri dal un kachi mas. Kla, awor Real Rincon, Real, anto magina bo no, Real Rincon tabata poniendo presion. Creciendo, no? Creciendo, anto awor bo ta busca un karchi kora, si no di, bo ta perhudicando bo ekipo. Bo ta perhudicá bo ekipo no. Fiesta dilanti 3-1. Real Rincon ku 10 homber wo. Nan ta bai wak ki nan por hasi. E bala dominá pa Sencha riba e banda drecha ta Lope dilanti poniendo nan te hungador Frans na kareda e bala ta bon sali na banda. Sake di banda na fabor dje ekipo di Real Rincon ku ta pèrdí 3 pa 1. Nan tin 10 hungadó. Un aña kòrá. Santiago E ta entrega e bala na Martin. Martin ta avansá. Martin ta sigui avansá. E ta bai ku e pase largu dilanti. E biaha si no tin offside ora ku Mericiana ta dominá bon riba e banda robes. E ta atakando kinan. Zacaria Lopez ta pasa kita. Real ta bai di atake. Nan tin 10 hungador. Bala dal den man di e hungador Frans. Atakando Real. Hungadornan na soño. E bala ta pasa bini area grandi kinan. Nos ta haña Anthony ta haña e bala. Esaki ta Zales Anthony. E ta traka e bala, e ta lora pa bai, nan ta tumb'é, tiro liber. E aksi ta bon di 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 um, Anthony. Sí, sí, E sí. aksi ta bon, so ta kere bai duna Quentin e bala, pero Quen, el a mira ku Job ta bini den lomba di Quentin. Pa e no pasa e bala poko of por ta muchu duru, el a opta pa bira riba e banda drechi. Pasobra si Job gan'é einan, ta te gol. Sí. Mester ta bay tin un cambio. Saintje ta bay bandona e partido. Pa Penny drenta na su lugar. E referee ta mand'é sali na manera, bo mira e referee ta indica no sali mas cerca cu ta posibel. Y Penny ta drenta. Penny, Dijandro Penny. Dijandro Penny ta drenta e partido. Tres pa uno ekipo di Vesta ta gana. Pero poniendo presion ta Real Rincon. E cruce cortico Iban pa Cobra. Cobra ta tira alto largo y leu. Ayo! Saque di gol pa Vesta. Saque di gol pa Vesta. Mesora Martes ta saca e bala. E ta duna Penny. Penny ta duna Medina. Patras pa Martes. Martes ta bai ke pase largo dilanti buscando Ortela. Martes no por cruza. Rechazo ta bin di e defensa. E capitan Da Silva ta saca e bala na banda. Sacando e bala na banda. Vesta dilanti tres pa un, 84 minuut e bala bek den tereno. Rechazo di Quinton Cicilia. Saque di banda pa Vesta. Awor bo ta sinti e dolor bo ta dies hungador so, no? Ah, bo. Anto bo ta creciendo, bo ta creciendo. Real ta bai di atake. Daniel ta kita e bala, e ta kai serka Anthony, e ta pone bala duru dilanti. Bala ta lora yega serka Elstak. Elstak ta domina y tin e bala den su poder. Elstak ta pere bala. Den circulo central Martin domina pa Medina, e ta perde bala cu Smith. Smith ta perde bala cu Frans. Frans ta buta e bala na careda. Ta ken ta sali na careda? Subiendo nan ta Penny. Penny ta laga e bala patras. Pa Frans. Frans ta buscando Jopper ki ta di cabes di parti di defensa. Ku ta bai di atake. Rechaso ta bin di Quentin Cicilia. Cabesaso di Justiana poniendo e bala abou ta Medina. Ta perde bala ku e hungador Zacaria Lopez. Ora ku arbitro ta pita tiro liber na fabor di Zacaria Lopez. E djis aki Rene gran final. Britania ta bin enfrenta ekipo di Titans. E final e ultimo wega di e festival di futbol di U17. Smith mas dilanti Merenciano e pase no ta bon e ta sali na banda. Cambio. Awor Gil ta bai drenta na lugar di Medina. E ta drenta na lugar di Medina. E ta sali mesora. Mientras tanto ku Gil ta riba tereno. Rondion Gil. E bala saka mesora pa ekipo di Real Rincon. Kopra ke bala dun mester saki saki di banda. E dun ele na Sicilia. Martin. Martin ke bala ta avansando, drentando ke Dubai. Ta baila ke bala, bala ta kai den pie di un golo di Vesta. Bala ta dal kai bou bek pa Martin. Sicilia. Martin ta kai bai bek tokando awor ta ekipo di. Ora ku tin un rechaso kinan di Gil, e bala ta kai serka Emerenciana. E ta ku bo ta kupra ke bala kinan ke defensa di Vesta ku ta manda e bala. E bala saca mesora ta cai nan cerca Santiago pero bon rechasa ora cu tin un rechazo di defensa. Saliendo awor ta equipo di Vesta medio di Gil. Tocando mas dilanti ta Pony. Gil ta dale duro buscando Ortela pero portero ta sali nan ta rechasa e bala ta cai tercera den círculo central. Den pianan di Chocoy. Chacoy done na Gil. Gil ke bala, bek, tocando otro equipo di Vesta. Chacoy ta ricibi, e tin cu bin cu un cruce. Chacoy, no, e ta avansa bay mas memey. Chacoy ke bala, ketu bay, e tin cu bin ke tiro, e ta ca bunita. E ta laga pa e hungador Job. Job na e area central e ta bini, e tin cu hale mas patras pa Jahun. Jahun ke bala, e ta kita belaga un, belaga dos. E cruce tin cu bin mas memey, cortico. Abri mas a banda, ta kai den pia di Job, Job ta ka bunita! Pena maximo! Job a buta defensa basta duro bai ei. Perdi 3 pa nada, un gador menos, un penalti mas contra. Esta difícil pa Real. Ya nos llega 88. 88, mientras tanto tu... Saludo para Randelo. Mientras tanto, Zaire que na Venezuela. Zaire Merenciana estava assistindo. Ora ku ta un pena máksimo pa ekipo di Vesta. La nos mira ken ta esun ta vense. Frans. Givano Frans. Pena máksimo. Job ta bek riba pia. Awor nos ta warando e Merenciano so falta bo pa lanta. Nos ku manda un saludo pa nos hende nan na Lac, Brucho Brown. Nan ta siguiendo nos bibi directo di 3 por di 4 lugar di Copa ABC U17. Nos ku Nos ku manda un saludo tambe tur esnan na Kòrsou. Tambe ku ta sigui nos, spesialmente esnan di Santa Maria ta mirando festa na e momentunan aki. Penalti pa festa. Frans ta bin. Atenshon, e ta tira. Portero ta kuete! Mientras tanto na duna seis minuut extra. Festa ta perde un chance aki nan den se partido. Mester nunca toca keda na suela ke Dubai. Bon kinan dje portero Santiago. E partido ta keda 3 pa 1 pa Vesta. Ya nos yega 90 minuut, nan a duna 6 minuut mas adicional. Preparando ke Dubai equipo di Britania tambe pa enfrenta equipo di Titans e gran final. Tiro liber pa equipo di Vesta. Mientras tanto, nan ta manda un godó mas bai calentá aki. Tras e bala nos mira Jaun. Tiro ta bin. No! No pasó nada. E bala sa kami largo, bala ta bounce, ta kai Martes. Martes ta domina. E ta un e kortiku pa Sluis. Outor di un dje golnan djawe nochi. E ta dunele na Ortela, or na Frans. Frans den posishon adelanta. Frans ora el a tira e penalti afuera la manera kai den otro. Un pase largo buscando kinan ta Cecilia Martin. Atencion ora ku Sluis ta yega bon akinan ba base balon. Tiro di esquina pa equipo di Real Rincon. Mientras tanto preparando mane un tres cambo na ya. De Sousa nos minuto un, Sluis de otro. Y Francisca. E bala ta wado cruza aquí na buscando ta Zacarías. Zacarías ta kop. E bala ta bounce pa de manja portero. E portero na su turno ta decidi di laga mi tira un cabeza un rato. Drumo un rato bouw aquí. Chill mata tempo. Ah, so ahora 4 minutos más o bai. E ta perde bala alto. E ta kai seka Quentin. E ta duna na Zacarias. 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 E tin Job riba dje. Zacarias ke bala ketu bai. E tin dos hungadó ketu bai kibringando, hingando pia. E ta perde bala ora ku tin infrakshon akinan. Korekto. Tras e bala mira Zacarias. Zacarias ta bin ku un kruse. E mas un tiro riba gol, pero ta bat net pa tras e e lata. Ora ta bai tin e kambionan di ekipo di Vesta. De Sosa ta subi na lugar di Frans. Frans a tin un jugador ku a desperdiciá e penal pa ekipo di Vesta. De Sosa ta riba tereno. Saki di gol ta mester kami pa Martes. Martes ta bela pa Sluis. Sluis autor di un dje tres golan djawe nochi. E bala mas dilanti, tocando a bota pa Do Sosa. Festa den un plan di atake, pase ta largo, buscando Tortelo, e bala ta cay si Cortelo, Tortelo tin un jugador riba dje, ta kita bay lag'e, pero cu tin un choke aki nan, referee bisa nada un pasa. Gil ke bala den su poder, Gil, Gil, e ta bay mas na banda pa Chahun, Chahun, e tin cu bin ke tiro dune pa Do Sosa, Do Sosa ta caba, ta drenta, pero aki nan defensa ta pasa kita bala, un infraccion di Do Sosa. Saliendo awor ta ekipo di Real Rincon ku un pase largu buskando kinan ta Martin. Cecilia e tin ku bin ke kruse. E ta tin sluis riba dje e ta buska drenta den area penal e ta kap bunita. E bai laga un e tin ku bin ku un tiro e ta tira. Gol di Real Rincon! Gol di Real Rincon ora ku Martin Cecilio ta se wega 3-2. Nos jugando ya acaba 95 minuut, un minuut mas a queda. Atención, e tiro ta bin di Jaun pa sorprender Santiago, pero un po poquito. Queda solamente 30 secondo mas. E bala saca largo. Cabeza pa Martes. E bala ta cai cerca do Sousa. Do Sousa cu Jaun. Jaun ta un guerre bom portela. Outro equipo diverso. Aqui na bola bom picar. Buscando o tem Jobs. Jobs ta recibi ora que tem Quentin da Ingapia. Tiro de esquina. Saki di banda ta saka mesora. Do Sosa ta risibi. E ta bin mas na banda pa Chokoy. Chokoy ta bin ku un kruse. Bal ta rebota ta kai den man dje portero Santiago. Ya nos yega 96 su cosa den man dje arbitro djawe nochi. E bal a rechasa. Copra ta ricibi e bala, ta duna na Santiago, atacando awor ta ekipo di Real Rincon, tocando pa Martin, Martin ke bala, Cecilia, atencion, e chance bira empata e partida, cruce ta bin. Saliendo bek e cos a caba, ta bin cu un centro, na banda, nada no pasa, e partido keda 3-2. E referee ta wak soloshi. I final dje prome tempo. Vesta ta bai ke victoria i automaticamente nan ta keda di tres lugar den e festival di futbol di Copa ABC aki na Boneiru. Final di e partido y sowieso awor aki nos ta preparando pa nos baña di dos partido ta bira ekipo di Britania. Ta bay topa ekipo di Titans den final. Y mientras tanto dentro de preparacion ahí nos ta bay studio rato y Jesus ta back pa e di dos partido.